Sa headlines kan mga bareta, syudad kang Naga, nasa relax status sa COVID-19, sabi kan Public Safety Office. Bureau of Fire Protection sa Minalaba, Camarines Sur, nagpuuna mag-inspeksyon sa mga resort. Parking attendant na taga-barangay Carolina digdi sa syudad ng Naga, naatubang sa kasong grave threat asin pagbalgar sa Omnibus Election Code. Camarines Sur, may 6 na lang na active cases sa COVID-19. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Pagtalbong kan kable ng kuryente asing kable ng telcos o underground cabling, pinagpaplanuhan na. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Plano ang Naga City Resilience Council na isagibo sa syudad ang underground cabling o ibugtak ang gabos na kable o wires sa irarong kandaga. Basically, as one of the instrument for resilience of the city. So, aram tamang baga na kapag nasa itaas sa mga kable, dikit na uran, duros, brownout, uran kuryente, may problema sa telepono o sa mga kable, sa mga channel, telcos. So yan ang pinagkakasibutan mo niyan kang Naga City Resilience Council. Magpuon sa gobyerno asin sa mga pribadong ahensya, imbwelto sa nasambit na kamuotan na obheto na dai maputol ang serbisyo dawas sa panahon nin kalamidad. Huli tadakol ng mga kable sa syudad kan kuryente, telepono asin kun ano-ano pa. Dakulang kaulangan ang kantidad, nagagastuson nga ning mangyari ini. Sa Balatas Development Center, primerong pinunan ang underground cabling. Paluway-luway sana, pero that we should get started. Kapag data po kaya pinunan, dahil man yan maabante. So, sangon yan ang decision po na ginido. We will get started. So, kaya ng gibuhon, gigibuhon pa. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Luzon. Nangapudan man si Mr. Rinig Gumba, pamayokan Public Safety Office as in Vice Chairman kang Health Emergency Response Task Force sa mga taga-syudad ng Naga na dai maging kampante sa tahaw kan hababang bilang kan COVID-19 sa syudad. Although nasa alert level 1 kita and medyo relax na kita, may mga nagpo-positibo pa manggiraray po sa ibang munisipyo, sa ibang mga rehiyon. So we still have to continue the vigilance. Kung mapupwede, tabangan ta na ma-check sa mga box card, sa contact tracing tools ta, para man yan sa sadiritang protection. So I'm appealing to the sense of community and social responsibility of all establishments. Di naman kayo po magparadarakupan kita, kundi kayo po magtarabangan po kita. Mientras tanto, 6 na lang ang natatadang active cases sa COVID-19 sa probinsya ng Camarines Sur matapos na makapagrehistro nin 6 na narahay sa nasabing helang. Alagad igwapang saro na positibo sa COVID-19 na hali sa banwaan ng Buhi, Camarines Sur. Sa ngunyan, igwa ng 16,319 ang nakarecover mantang 630 ang pinagbawian ng buhay. Sa kabilugan, may 16,955 na ang tinamaan kan COVID-19 sa bilog na probinsya. Pagpaskil kan voters list sa mga eskwelahan, barangay hall asin iba pang designadong lugar, pinag-aandam na kan Commission on Election. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Pupuunan na kan Commission on Election o COMELEC Minalaba, Camarines Sur na ipaluwas o idukot sa mga designadong lugar ang mga listahan kan mga botante sa banwaan. Tanganig dai na masakitan ang mga beripikadong botante sa paghanap kan sa indang mga presinto na bobotohan. Ipigbubugtak ang listahan sa luwas kan COMELEC, sa lobby kan munisipyo, sa mga bulletin boards kan kada barangay. Padagos naman sa ocular inspection kan COMELEC katuwang ang PNP asin BFP sa 57 cluster precincts kan banwaan. Ininganing masyerto ang seguridad asin health protocols sa aldawnin pirlian. Ang Minalaba, Camarines Sur, igwang 32,734 na mga botante. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Nagkondusir ng inspeksyon ang grupo ni Fire Inspector Adonis Vargas kang BFP Minalabak sa mga dinadayong resort. Digdi pinagirumdom ang mga may sadiri na maging malikay sa kasulo bilang proteksyon sa mga madayong ekskursyonista. Itong mga safety measures nila, lalo na sa fire safety measures, dapat comply sila kaya. Mga minor
yung requirements, dapat may fire extinguisher, tapos itong exit, mga exit kan ano din da, kung may hotel senda, may mga kwarto, dapat yan po mga secondary exit na naka ano senda, ingwasin na kayan dapat. Nagkondisirma ng stickering campaign ang City Population and Nutrition Office na pinamamayuhan man ni Ray Ann Cedric Rintoy asin ang Naga City Natural Family Planning Council na mismong pinapamayuhan man ni Alcalde Nelson Ligacion para itulod ang programa sa tamang pagpaplano kan pamilya. Apwera sa pag-edukar, mapadapit sa artificial family planning. Pinag-inganyar man ang mag-aragom na maggamit ng natural na paagi sa pagpaplano ng pamilya. Sa pagbabalik kang newsbreak, parking attendant arestado matapos purbaran saksakon ang sayang kainuman sa Barangay Carolina. Yan, asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Padagos sa mga bareta, mga paratienda nin kandila na yaon sa Peña Francia Church mayong planong maglangkaw sa presyo kan kandila. Aram utang bilog na detalye sa report ni Jerome Breeze. Ngunya na papaabuton ang Holy Week season, magiging in demand ang mga kandila lalo na sa manlain-lain na merkado, maging sa magkakaparang tindahan na sa luwas kan mga simbahan. Sa Peña Francia Shrine sa Naga City, sinabi kan magkakaparang mga paratyenda kan kandila na mayo silang plano na maglangkaw nin presyo ngunya na maabot na Semana Santa. Si Nanay Melinda Kalingason sa parte kan sendang organisasyon, mayo man ining plano na magtaas presyo, ninhulita na kakabawi-bawi naman sinda sa ganansya matapos ang paghaluag na kan restriction sa syudad ni Naga. Ang gusto ko na sa bawi-bawi naman ay mga activity naman ko. Ay sisig the cross, sa Friday, lang dito ang nakasimple sa loob ng simbahan. Tapos ito naman, 5 pesos ang isa. Pag may kasama na siyang pamilya, 20 na. Ari man ito. Ito ang mahal-mahal, 35. Sa masunod na mga semana, magkakaigwaman in manlain-lain na aktibidades sa simbahan na konektado sa Holy Week season, kaya syertong kadakol man ang pwedeng magbakalin kandila sa sendang mga stall. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa Satuyang Police Report,
Apwera sa kasong physical injury as in grave threat, nahahampang man sa kasong pagbalgar sa Omnibus Election Code ang sarong parking attendant matapos na purbaran kaining saksakon ang sa iyang kainuman sa Barangay Carolina, Syudad ng Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Nasa kustodiya ngunyan kan Police sa Station Number 4 Naga City Police Office ang suspect sa nangyaring pananaksak sa sarong nga biktima asin pagbalgar sa Omnibus Election Code sa Barangay Carolina, Syudad ng Naga, Kasubangi. Nabisto ang suspect na si Jordan Adriatico, 35 anyos, mantangan biktima pigbisto man na si King Casanes. Sigun kay Police Major Crisanto Romero, ang Station Commander kan Police Station 4, nagkaigwa subot na inaday pagkakaintindihan ang duwa mantang nagiinuman sa sarong residensya hanggang sa nauli sa pananaksak gamit ang sarong kutsilyo. Alagad dahil manataman ang biktima asin sulamenteng suntok sana kan suspect. Nagkasabi ng bahaning saksak kay ning suspect ning victim kay po to na aresto kang tropa kang station 4 sa kang Naga City CMFC suspect. Kaya po ngunyan naka-ready po for inquest, arestado po ni suspect. Dadaraw na po siya ngunyan sa Naga City Prosecution Office for inquest proceeding sa pagbayular po kang Omnibus Election Code saka siguro kung mag-ano po ang piskal sa grave threats or physical injury. Ang suspect posible nga makasuhan in physical injury asin pagbalgar sa Omnibus Election Code ninhuli sinako ang kutsilyo na ginamit sa insidente. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, tulong medalya ng kagalingan ang pinagresibe ni PNP Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo huli sa pagiging rank number 1 kan PNP Bicol sa Unit Performance Evaluation Rating kang nakalis na taon. Asin 4 na medalya ng kasanayan para sa Individual Commanders Evaluation Rating kang nakalis na taong 2021. Kung sain liwat na pinanginotan kanasabing opisyal ang pagrekonsir sa espersos ni Police General Jonel Estomo ang pinanginotan mismo ni PNP Chief Leonardo Carlos. Si Police Brigadier General Estomo ang nag-asumir bilang Regional Director kan PNP Bicol kan Abril 23 taong 2021. Ginibuman kan Subanggi ang Mr. and Miss NCF High School 2022. Ini matapos ang haros 2 taon na mayong aktibidad ang mga estudyante kung kaya sobra ang kaugmahan kan mga ini. Uyang sa kuyang report. Naging makulor asin maugma ang pigsagibong Mr. and Miss NCF 2022 na piggibo kan suudma sa laog mismo kang Naga College Foundation Squad. May hiling sa mga kandidata ang kaba kung si Isay ang manggagana sa sainda. Yaon ang mga magurang asin ang taga-suporta kan lambang contestant may hiling digdi an ugma ninhuli ta 2 taon mayong araw kaining aktibidad sa gabos na eskwelahan. Nauli kang grade 12 na si Tricia Barnedo ang corona kan Miss NCF 2022 asin hali man sa grade 10 ang Mr. NCF 2022 na si Ilya Prononcial. Sa ngunyan, dakula man ang pasasalamat kan mga ini, ninhuli ta sinda ang napili sa nasambitan ng Mr. and Miss NCF 2022. Even before, my advocacy is something that I'm really passionate about since it's all about anti-discrimination and it's something that I can relate so much since my support system includes LGBTQ family in which they still need to have this inclusivity that they deserve. That I even won the crown today. Feel blessed. Sigun pa sa mga ini, ginibo ninda ang gabos nga ni namang gana sa competition. I'm here for all the people here. I'm here to inspire them. My advocacy po is about fulfilling your dreams for a better future. I have to inspire them. Yun lang naman po. Nagpapasalamat man ang mga ini sa saindang mga teachers asin sa mga magurang na nagsuporta sa sainda. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang kataripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fan page asin ilike
ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Bayard Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.